Kenge kungkam sang, Rupen pyoge minzi kanki dun jiki tsite sodon ka rokjang shugyo yin. Tenyang pyoge lu nidong gyata ngabchu ngaksum rabne meta lu penda chukbe tse gune tse chunga parki dun jiki tsite sodon ka shugbe nang. Sakur din nang tse chela meba tang tsecha sangwani penda chukbe tse dun tang jinda dunbe tse nishu tsaksum resa pupu chungzwe sang na yang tse ki longchu shirsung shokpa chuzu dun tang kama shibju shingi pari tsecha sang. Tenyi wang kurwa, jinse, rabchung dombok, kilkor tiwa, lungtar zubba, nga dawa, talang dulwa, ten shengpa tang karle laso perna kimsar zimba, kangpa powa, tarsek tang mozi kyakpa, shingso sabyon dapa, tuengerwa, chang zowa, kaju dumba, tsongle sarzu tang changsa da pangma tonglen chela sangwadu, kebar tu lota tayo chade shila lamdu che. Inaya resa pupu ni lota ki druk tang lang lu jegi shesa yinbe lamdu chung. Yungyang tenyin zim gobe chasha zogu ni shibyo lo choy tang, tela mingne gele domo so chamirung. Penda chukbe tse chukchik tang jinda dunbe tse nishu zenga resa pimba nga tu chuzo chuda kama sumchu sotu ne tse la wangwe tamgo tang sata zuba nam po charwe kongse chuzo ne tse cha sang. Tenyin lamlong gyurwe le don kang ni lungtar zubba, yangu cheba, nor druba, ming dogba, kangpa sarkya tang kangpa powa, shingle sabyon deba, kiso wajela sangwadu, kebar tuloda tayo lang sumla sangwa yu, yuan kyang pakta shiwa nigi shesa yebe nyamba yu. Tungnang gyugyu la tenyin tsongda diwe lerik nam gozu mirung. Penda chukbe tse choksum tang jinda dunbe tse nishu tsabdun resa dawa chungzwe yakpa chebe tse jasang. Tenyin gozam rungwe chasha zo ni lungda lasyo chawa, tarchin zugba, kilgor tiwa, rabne chawa, lama la chayo pilwa, chartab zingyu so chuyu le chawa, chang zowa, kimpo gyu tang kale gozu, tsongle, changse tende so gozu chena sangwa du, resa dawa ni lota jila sangwa yu. Yuan kyang pyo tse choksum ni pyo yun namgo serwe chugui gekar tang chiba manja tongme kimne go tuyo mirung. Ludo yang kewe lu choka chalen rik zemna sangwa yu. Penda chukbe tse chuyonga tang jinda dunbe tse nishu tsagu resa lakpa nin chungzwe sachu chebe tsecha ge. Songza wang kurwa tang rabne chawa, tenchwe zomba, tarcho zugba, lungta tongwa, chwe cheba ta nyenba, yikzi loba, pangzu ziba, kishin zugba, karcho gile, kimsar zimba, kangpa powa tang teshin karle lakang tang ten shengba, dulshu cheba, tsong tang dewe lerik, shingle sabyon deba jela sangwa yu, kebar tu loda paata chiwa nila sang. Inayang loda tadru nila jungse shin. Tenyi ludep ke yube lusang ludor tang luyu choka la sang. Tsekong tseki sata simpung shokpa chuzu dunpa di nyingyab chuzu sumba par, changne lojo su gyuwe keje tönge rik cho ter tenne zammirung. Teshin pyoze chunga ni nyengi namgo yindab tenyi nyensen la domo tang changse tenre so chammirung we zemge chewa yin. Penda chukbe tse chubshi tang jinda dunbe tse nishu zabge resa mingmar ni sochong kewe gewa so shing dikpa chongwe nimo yin. Teshin chuza yang kewe chokyo da timdru so nanggo tse, nangni ma tuyongkong chaza nang chuzabe dojo tenge bartu nanggo. Dunta di nang pyoze chubshi par bumdong nubdang tene changdu kewe chok tela dene le tuen drup mirung we tup nang nanggo. Kete chok tenge bartu le tuen drup go tse, bumdong kewe chok ter jambi yangi kushik tenpa tang, shebrim tu namsa nangge duna bumdong ki nyeba shiwa chegi yu. Tartuen penta chukba dana yinbe sakur di nang karnin shikba, tenchen shengba ta pangma tonglen so nanggo tse, dana ki chwe tabla, tarram rek kapo kazar manyapa shik namla charwa tang, Teshin mar karpu sur tangne cho shila samar tor, Teshin paki lugo shik syone ter teng, tar chunto nanga takpa so cheba tang, shevrim tu chudor tang, sungdu labi tup.